Sada rumah tangga na senu manang hurang roha di Desa Situmeang, Kecamatan Sipaholon, Kabupaten Tapanuli Utara, na sarumah tangga on tardok ma disi amanta jabu dohot ripena jala opat halak anakkonna. Tung asi situtu do roha marnida dangol ni sitaononna onom halak on, lumobi muse na sajabu jala samudar halak i di bagasan parsahiton. Na onom halak on i ma amanta jabu na marinisial SS marumur 69 taon, dohot ripena marinisial US marumur 64 taon, opat ianakkonna marinisial LES marumur 41 taon, RS marumur 39 taon, ATS marumur 38 taon, dohot si IS marumur 35 taon. Di ari Minggu tanggal 21 bulan 2 na salpu, sanga do manolap sahalak sian na onom on jala naeng ditutung do jabuna. Di ari na parpudi on nunga lamusu tarpareso be pangalaho ni halak i, alai sai olo do manggugai dakdanak jala mandangguri jabu ni angka parhuta i. Melempar mobil yang lalu lintas. Ada mobil pribadi dan berbagai mobil yang lain udah pernah kena lempar, kemudian menuntut masalah. Namun yang bersangkutan mengatakan anaknya kurang sehat. Karena itu kita masyarakat melaporkan supaya pemerintah mengambil penanganan seperlunya agar kiranya masalah ODG ini dapat diselesaikan dengan baik. Marnida pangalaho ni halak i naung lamu mangarsaki dongan sahutana, dibaritahon parhuta i ma tu pamarenta asa anggiat nian boi dipadenggan halak i jala ndang sai manggugai pangisi ni huta i. Marhite parrapoton ni angka sisolhot dohot dongan sahuta, satahi do nasida laho manaruhon na onom halak i tu parubatan di Medan. Dari Rabu tanggal 24 na salpu, ro do parubat, tentara, polisi dohot Satpol PP laho manggelek halak i asa olo diboan marubat tu Medan. Untuk mengantisipasi keadaan di sini biar aman dan untuk memfasilitasi mereka biar sembuh, maka kita rujuk mereka ke Medan dengan persyaratan anggaran dananya sebenarnya sudah difasilitasi dari Pemda dan terkait juga dari Pak Camat. Nah, untuk pengamanannya kami sudah mengikuti prosedurnya dan mereka dibiayai dengan gratis dari Pemda berupa itu BPJS gratis. Dan KK-nya juga udah difasilitasi tadi karena berhubung dokumen mereka tidak ada yang lengkap selama ini, sehingga kami lengkapi tadi. Mangihuthon hata ni kapala puskesmas di luat i, i ma Amang Dosen Siringoringo, nunga dua hali diboan na onom halak on marubat tu Medan, alai sai tong dope mangulahi sahitna i. Dan hari ini juga kita sudah memberangkatkan mereka ke Rumah Sakit Jiwa Medan dengan terlebih dahulu berkonsultasi dengan dokter spesialis penyakit jiwa yang ada di Rumah Sakit Umum Daerah Tarutung untuk mendapatkan terapi suntikan penenang agar pasien kita ini aman sampai ke Rumah Sakit Jiwa Medan. Dan sebenarnya pasien ini sudah berulang kali ditangani, namun selalu kembali kambuh jika mereka kembali ke rumah. Haduan molo dung lamu umiran dihilala na onom halak on, papindaonna ma tu rumah singgah sehat jiwa na adong di Pangaribuan jala dibiayai BPJS. Sian Tapanuli Utara, Toba TV mambaritahon.